Светлана Пещикован ҫемйине кунта ларакансем нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пӗр ҫемьере пилӗккӗн ҫуралса ӳснӗ. Пилӗк ача. Светлана вӑтамми. Унран тата кӗҫӗннисем пур иккӗшӗ. Аслӑраххисем тата тепӗр иккӗ пур. Вӗсем ӑҫта пурӑнаҫҫӗ? Вот эсир пӗлетӗр ӑҫта пурӑнаҫҫӗ. Томскинче, главное, ӑна пӗлеҫҫӗ. Паллах, Николай Томскинче пурӑнать. Ыттисем ӑҫта пек паянхи каҫ туссем? Паллах, паян кунта пӗрле. Кунта вара паян пирӗнпе пӗрле икӗ кӗҫӗн шӑллӗ. Йышӑнсамӑр вӗсене. Айсберг ушкӑн туссем тата Светлана Печникова. Анатолий тата Гера. Раненый сокол падал на землю В битве неравной наш сокол подбит Под сердцем осколок и рана смертельна Последние вздохи и рана кровит. Ему бы развернуть крылья, полететь навстречу солнцу, снова ощутить ветра силу, ощутить красу горных склонов. Раненый сокол падал на землю, Бился на равных со стаей ворон. Он бился отважно, защищая отчизну до последнего вздоха за пацанов. Ему бы развернуть крылья, полететь навстречу солнцу, снова ощутить ветра силу, ощутить красу горных склонов. Ему бы развернуть крылья, полететь навстречу солнцу, снова ощутить ветра силу, ощутить красу горных склонов. Спасибо. Вӗҫен кайӑк пек вӗҫеҫӗмӗтсем чунра юрату, чунра ман телей. Ҫӗмӗрт куҫусем пӑлхатрӗҫ чуна, эп халь тыткӑнра вӗҫертмеп сана. Эп шыранӑ сана ҫӳле тӳпере, эп шыранӑ ҫинче. Ирхи сывлӑм пек таса та хитре, ачаш юмах пек йӑлкӑлусан пике. Эс шанчӑкӑм ман, санра ман телей, эп халь тыткӑнра ҫӗмӗрт куҫсенче. Эп шыранӑ сана ҫӳллӗ тӳпере, эп шыранӑ сана анлӑ тинӗсре, эп шыранӑ сана тусем хушшинче, пулнӑ эс юнашар тупрӑм ҫеҫ ҫинче. Эп шыранӑ сана ҫӳллӗ тӳпере, эп шыранӑ сана анлӑ тинӗсре, эп шыранӑ сана тусем хушшинче, пулнӑ эс юнашар, тухрӑм-ҫке ҫӗр ҫинче. Эп шыранӑ сана ҫӳллӗ тӳпере, эп шыранӑ сана анлӑ тинӗсре, эп шыранӑ сана тусем хушшинче, пулнӑ эс юнашар, тухрӑм-ҫке ҫӗр ҫинче. Айсберг ушкӑн Светлана Печникова. Илемлӗ чечек ҫыххисем. Хисеплӗ юлташсем, Светлана, паян эпир ҫакӑнта Муркашсем, ҫамрӑксем анчах сире юратмаҫҫӗ. Эпир паян ҫакӑнта Муркаш ветерансем 30 ҫын сире курма килтӗмӗр. Эсир ветерансемшӗн те питӗ хаклӑ ҫын. Паллах, эп ман хисеплӗ юлташ Валерий Тургайпак питӗ асамлӑн калаймастӑп, но пирӗн Каҫал енче тӑхлайсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та эпир каҫалсемпе те питӗ туслӑ, ҫавӑнпа та малалла та питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Сирӗн творчество малалла ӳссе пытӑр. Анатолийпе эпир пӗр 20 ҫул пӗрле паллашса май килчӗ. Халь те паян питӗ савӑнатпӑр эпир Муркашсем. Ҫакӑнта Муркашсем тӑрӑр-ха ветерансем. Тавтапуҫ сире. Ӑнӑҫу пултӑр. Валерий Иванович, питӗ пысӑк тав сире ҫавӑн пек пире хисеплесе килнӗшӗн. Тавах сире. Тепӗр хутчен алӑ ҫупатпӑр Муркашсене. Спасибо, Настюш. Паянхи каҫ ҫавӑн пекех Светлана Владимировна саламлама килсе ҫитнӗ хӑнасен шучӗ пӗрре те чакмасть. Ҫавӑнпа та ирӗк парсамӑрччӗ Светлана тата тепӗр хӑнана ҫак сцена ҫине чӗнсе кӑлармашкӑн. Руководитель регионального исполкома партии «Единая Россия» Осипов Александр Николаевич. Эпир те сире ҫакӑнта алӑ ҫупсах сцена ҫине хӑпарма ыйтасшӑн, тархасшӑн. Ырӑ каҫ, хисеплӗ Светлана Владимировна, хисеплӗ килнӗ хӑнасем. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ паян уяв иртет. 25 ҫул сцена ҫинче. Нумай-и, сахал-и? Мӗнле шутлатӑр? Сахал мар, нумай. Сире мӗн сунас килет? Яланах эсир ҫам пек пире, чӑваш халӑхне. Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакансене Шупашкарта, Чӑваш Республикинче Раҫҫей халӑхне савӑнтармалла пултӑр сирӗн тата нумай та. Паян пирӗн ҫакӑнта кӳршӗ залра пулчӗ региональный конференци. Унта пирӗн пулмаллаччӗ Светлана Владимировна. Нумай пулмасть килчӗ вӑл пирӗн пата партине Маркова 6 адреспа. Килчӗ те эп сирӗн рете кӗме шут илтӗм терӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра ҫӗршывра айккинче тӑма пултараймастӑп терӗ. Ҫитес ҫул тем более президент суйлавӗ пулать терӗ. Эп пулӑшма хатӗр, пӗрле пулмашкӑн терӗ. И ҫанта заявление ҫырсассӑн каларӗ, паян региональный конференция мар, эп сцена ҫинче пурӑнап. Чӑваш халӑхӗпе мана партбилетне те сцена ҫинче ҫакӑнта пама ыйтрӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн секретарь поручени панипе Леонид ячӗпе партбилетне сире ҫакӑнта сире вырҫа тӑвасшӑн. Пӑхса савӑнӑр, акӑ вӑл ман партбилечӗ. Акӑ значокӗ. Кунта тата парни. Ак уна ҫеҫки, ҫакӑнта пӗчӗк парне. Тата нумай савӑнтармалла пултӑр. Сире ӑнӑҫу, юрату, телей. Сирӗнпе савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Питӗ пысӑк спасибо, Александр Николаевич. Ҫав пек хисеп тунишӗн мана ҫакӑн чухлӗ халӑх умӗнче эпӗ савӑнатӑп, эпӗ мухтанатӑп сирӗн ретре пулма май пурришӗн, мана илнишӗн. Тавтапуҫах. Ну, мӗнех, тӑванӑмӑрсем, ҫак самантра вара чӑннипех те эпӗ нумай юрӑсем хайланӑ майӑн каларӑм ӗнтӗ, пӗччен ӗҫлеместӗп. Ман питӗ анлӑран та анлӑ юрӑсем юрлас килекен пулчӗ пуль. Те ҫулсем иртнӗ майӑн, те пурнӑҫ тапхӑрӗ ҫам пек пулнӑ майӑн эп пӗлместӗп. Юрату ҫинчен юрлатпӑр лайӑх, туслӑх ҫинчен те лайӑх, тӑванлӑх ҫинчен мӗнле каласа пӗтермелли те ҫук. Питӗ лайӑх. Но тӑван ҫӗршыв ҫинчен ман репертуарта хальччен ҫукчӗ. Эпӗ ыйтсах ҫамрӑк маттур, пултаруллӑ пикерен, хамӑн ентешӗмрен Алиса Александровнӑран ыйтрӑм. Алиса, ман ҫавӑн пек юрӑ ҫырас килет, хайлас килет, сцена ҫинчен халӑха парнелес килет, тесе. Алиса мана ҫырса пачӗ. Мӗнле сӑввине ярса пачӗ, ҫав самантрах, ҫав секундрах Кӗвӗ ҫуралчӗ. Но эпӗ ҫӗре ларап. Киле кайма вӑхӑт ҫитнӗ. Киле мӗнле ҫитрӗм, чупса ҫитнине те астумастӑп. Мӗнле гитарӑна тытрӑм. Хӑйне хӑех ҫырӑнчӗ. Пурнӑҫ таппипе май пымалли юрӑ. Юрӑ ячӗ вара ырӑлӑх ытамӗнче. Алиса, тавах сана. Сире валли. Ҫумӑрпа тасалнӑ янкӑр тӳпене Сар хӗвел чипер хӗр евӗр ташласа тухать. Ҫичӗ тӗслӗ асамачӗ шыв ӗҫме Тӑрӑ ҫӑл патне анма сукмак хывать. Ҫуркунне епле чечек пахчи Куҫ тулли умра ытараймиле Сыв пулса хурантарсем ачи-пачи Ҫӳлелле пӗр хушӑ шӑпӑн тинкерет Ыралӑх ытамӗнче ман савнайӗ Шав юрлас килет тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Эпир пурте пӗр тӑван ҫак тӗнчере. Тӑнӑҫ пултӑр пурнӑҫ пысӑк ҫемьере. Тикӗс ӳснӗ ылтӑн тула пуссине Ҫил ҫупӑрласа ачашӑн хумхатать. Кулленхи ӗҫре тупса хӑй телейне. Халӑхӑм. Ӗмӗр татуллӑ пурӑнар. Шӑпчӑк юрри ҫеҫ шӑплӑхне татать. Ыйхӑланӑ ял-хула каҫ сӑпкинче. Уйӑх тӗлӗрниччен хурал тарать. Шуҫӑмпа вӑраниччен манӑн тӗнче. Ыралӑх хытанче ман савнае. Шал юрлас килет тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Эпир пурте пӗр тӑван ҫак тӗнчере. Канӑҫ пултӑр пурнӑҫ пысӑк ҫемьере. Ырӑлӑх ытамӗнче ман савнӑ ен. Шал юрлас килет тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Эпир пурте пӗр тӑван ҫак тӗнчере. Тӑнӑҫ пултӑр пурнӑҫ пысӑк ҫемьере. Анатолий, Георгий тата Светлана Сӑвап авторӗ Печниковсем. Алиса Александрова ман ентешӗм. Алӑ ҫупӑр-ха. Тавтапуҫ, паллах, питӗ хумхануллӑ пӑлханса пӑхса лартӑм, Светлана Владимировна. Эсир мана ҫавӑн пек пысӑк яваплӑх шанса пани маншӑн пӗрре хумхануллӑ, тепре савӑнӑҫлӑ та пулчӗ. Чун-чӗрен тав тӑватӑп сире ҫавӑн пек илемлӗ хайлав шӑрҫаланӑшӑн, илемлӗ хайлава куракан умне кӑларнӑшӑн. Малашне те ҫавӑн пек, тен, юрисем пирӗн пӗрле пулсах пырӗҫ-ха, пултӑрччӗ вӑл, ҫапла пултӑрччӗ. Сире вара пултарулӑх тӳпинче ҫӳлтен ҫӳле ҫунат усмасӑр вӗҫмешкӗн кӑмӑлтан вӑй-хӑват, хавхалану, ҫирӗп сывлӑх тата, паллах, куракансен юратӑвне, хисепне сунатӑп. Алиса, тавтапуҫах. Юрри пекех ӗнтӗ тӑнӑҫ пултӑр. Пирӗн пысӑкра, пысӑк ҫемьере пурнӑҫ. Пӗрле пурӑнасчӗ. Эпир пурте пысӑк ҫемьере, пӗрле, пӗртӑвансем ҫапла-и? Апла пулсан пӗрле пурӑнасчӗ. Тӑнӑҫ пултӑр чӑннипех те пурнӑҫӗ. Тавтапуҫах. Спасибо, дорогая моя. Машенька, спасибо. Ой, кунта ман килнӗ ентешсем коллег. Зинаида Андреевна, спасибо. Юлташсем тӑвӑллӑ-тӑвӑллӑ алӑ ҫупса Светлана Пещиковна паянхи паллӑ уявпа саламлатпӑр. 25 ҫул Спасибо, Аня. сцена ҫинче. Тата килет куратӑп. Чечек ҫыххи килет татах. Ой, мӗнле кӑмӑллӑ. Хайдар, спасибо, что пришли. Ой, как приятно. Руководители национально-культурных объединений Чувашской Республики. Аплодисменты. Как тебя, говорит, зовут? Нас не зовут, говорит, мы сами приходим. Я, сидя сегодня в зале, открыл для себя две вещи. Первое, оказывается, я понимаю по-чувашски. Второе, пирӗн Светлана питӗ лайӑх, питӗ маттур, илемлӗ юрлать. Халь вырӑсла. Я, конечно, и понимаю по-чувашски, но говорить только не умею. Вот мы вместе работаем. Прекрасный человек. Всегда нас дергает, когда мы засыпаем. Работать заставляет. Спасибо ей огромное. Она нас, наш как бы генератор энергии, все время нас тянет. Спасибо ей за это. С праздником вас! От имени Марийского землячества примите искренние поздравления с таким замечательным юбилеем и хочу поблагодарить за постоянную поддержку. И хочу пожелать Здоровья крепкого, и чтобы всегда радовали нас песнями своими и мелодиями. И также хочу, когда просят на многих языках, то сбывается. Гула камалдона тем камландем, цатка шелком согондем. Это я также перевел на марийском языке. То есть пожелал здоровья крепкого и благополучия. Спасибо вам. И хочу сказать, ваши песни знаю не только в Чувашской республике. И недавно я заехал к своему брату, и какое же было удивление, когда я услышал песни, песни, да, Светлана, Светлана. Спасибо вам. Спасибо большое. Спасибо вам, что пришли и поддержали меня. Аплодисменты, Аллыч Батпар. Светлана Печникова. Илӗртӳллӗ те хӗрӳллӗ пикесем. Сарпике ташӑ ушкӑнӗ. Ертсе пыраканӗ Алиса Лукина.